Kua tere pīpī whakao atu te mātatorutanga o te iwi Māori ki te rohe o Te Tai Rāwhiti mō te rangi tuatahi o Te Matatini o te Rā. E toru ngā kapa e tatari tonu ana ki te piki ake ki runga i te papa whakatū waewae, 14 katoa ngā kapa ka tū i te rangi nei. Nō reira, me mokowhiti atu tātou ināianei ki a Maiki Sherman kei te pā o Waiohika. Maiki. Scotty, mārino ana te hoe o te waka o Te Matatini o te Rā i te rangi nei. Ko te kapa kei runga i te atamira i tēnei wā ko tērā nō Aotea, arā ko Tūtū Ka Ika. Ko rātou te kapa 11 kua eke ki te mura o te ahi, ko te tuatahi ko tērā o Te Whānau a Apanui. Ā, ko ake nei tātou mātakitaki ai i tētahi pūrongo motuhake mō rātou, engari i te tuatahi kia titiro ake tātou ki ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te rā. Anei ngā whakamārama a Rapaera Tāwhai. Mā wai atu i tētahi kapa nō te rohe whānui o Te Tairāwhiti te papa o Tauwhāina hei wāwāhi. Mai i te rāwhiti ki te uru, ki te mauna tipua o Taranaki, arā, ko ngā purapura o te tai hauāuru. Ki tētahi o ngā rōpū pakeke o tēnei whakataetae, mai i Tāmaki Makaurau, ko te rōpū Manutaki. Koinei hoki te rōpū a te Minita Māori. Hoki mai ki te rohe o Waiōhika me te kapa tuatahi nō Turanganui-a-Kiwa, ko Te Whānau a Tai. Pai ake tēnei o ngā huihuinga, kei te haramai mātou te tautoko i tana rōpū a Tū Te Manawa Maurea. Oh, it's been a good apart from the little bits of showers here and there, but I'm here to support Te Whānau a Kai Hard nō Te Waituhi, nō konei. Matatini has been good. Um, I'm, I'm supporting Ngā Pou. Um, yeah, we're just waiting for our group to come on. And... Matatini is the bomb and I'm supporting everyone. Mēnā he pēnei te āhua o ngā kapa, he aha kei tua i te awe māwhara? Ka para tāwhai te karere.